saluhutna pomparan ompunta Raja Silahi Sabungan siualu turpuk na marhojahon tu Silalahi Nabolak. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Nunga tolhas hita di sekretariatta on na laho manjalo parsiajaran, i ma naung jotjot hita begei goar-goar ni hepeng sipasahaton tu hasahatanna di adat Batak. Tung mansai godang dope di hita na hurang mangantusi taringot materi on. Di ombas on tapasahat ma tu bidang adatta manang narasumberta, Ompung Depen Sialoho boru Siagian dohot Ompung ni si Romora Sinabariba boru Siagian. Di partingkian on tapasahat ma tu narasumberta na laho patorangkon goar-goar ni hepeng sipasahaton tu hasahatanna di adat Batak. Umbahen i asa tapaihut-ihut jala tatangihon ma asa lam tangkas. Mauliate ma. Horas. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan siualu turpuk na marhojahon tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi naung dipasahat ni amanta nangkin, amanta prologer nangkiningan i, i ma angka goar-goar ni hepeng na dipasahat ni, na pasahathon tu hasahatanna hombar tu adat ni ompunta sijolo-jolo tubu. Ate. Memang isina materina hepeng do, alai mamereng hasahatanna, mamereng hapeahanna, tu ise hasahatanna, marpardomuan tu dia ulaon i, marpardomuan tu dia acara i. Jadi on ma hebat ni ompunta sijolo-jolo tubu, asing acarana, asing hapeahanna, asing goarna. Ate. Alani amang, denggan ma tapaihut-ihut, ate tung adong annon na lipe manang na hurang di panorangion nami, denggan ma annon tatambai ate. Molo na sahat tu hami na boi diinventarisir hami, alak ni 13 ragam do. Ate tung adong annon lobi sian 13 ragam, las roha pamorahon pangantusionta be. Denggan ma tapaihut-ihut sada persada. Parjolo didokkon ma batu ni sulang. Batu ni sulang on, hudia do hatahatan ni batu ni sulang on, ulaon aha do on? I ma hasahatanna di tingki hulahula manang parboru manjalo sulang-sulang pahompu. Mangadati manang sulang-sulang pahompu. Ndang didokkon be sinamot. Alai didokkon ma batu ni sulang. Ate. Di tingki sulang-sulang pahompu. Na paduahon, di tingki ro bere manulangi tulangna. Di tingki ro bere ni parbere manulangi tulangna. Pasahaton ni berena ma napuran tiar mardongan batu ni sulang. Ate amang ate. Na dua ma, parjolo nangkin, i ma di tingki parboru manjalo sulang-sulang pahompu, didokkon ma batu ni sulang, ndang didokkon be sinamot ate. Dohot di tingki bere ni parbere ro mandapothon manulangi tulangna, dipasahat ma disi non batu ni sulang. Ya, molo adong annon na hurang lobi, denggan hita marsiingotan ate, bere manulangi tulangna. Adong dope na asing hita da, Amang Muda? Adong be te. Annon pe annon di sesi tanya jawab annon, atik dia adong na hurang di panorangion nami te, boi hita tambai. Na paduahon, didokkon ma domudomu. Domudomu. Domudomu on, dos ma on nuaeng on, hata nuaeng komisi. Molo hata Indonesiana komisi. Ate, molo adong transaksi antara penjual dohot pembeli, na manjual dohot na manuhor, adong perantara, i do, on ma didokkon hepeng domudomu. Manang komisi. Ate. Berbeda do dohot maklar ate. Molo maklar ituhor on, ijual husan. Daong, on daong. Langsung ibana padomuhon, manjumpangi, memediasi perantara antara na manuhor dohot na manjual. I ma na paduahon. Na patoluhon. Didok ma on jambar di alaman. Ya. Jambar di alaman nuaeng on, molo di pesta unjuk, tardos ma on dohot pinggan panganan. Didokkon ma on pinggan panganan. Na so dapot suhi ampang na opat, na so dapot todoan, na so dapot panandaian, digohi ma on dohot pinggan panganan tu horong ni hulahula. On ma nidokna jambar di alaman. Ase tangkas taboto amang da. Ya. Na paopathon. I ma ingot-ingot. Somalna ingot-ingot on mardalan di ulaon molo di Jabodetabek on, di parserahan on, i ma di tingki na patua hata laos diuduti dohot parhusipon. Alai molo di luat na asing, dung sae marhata sinamot, rap sude ma mangingot. Isarana di luar ni Jabodetabek on, di Bandung, di Lampung, dohot lan na asing, luat na asing, mardalan ingot-ingot dung sae marhata sinamot. Ate, alai molo hita di Jabodetabek on, panimpuli ni di na patua hata dohot parhusipon do mardalan ingot-ingot. Ase taingot ate, amang ate. Baru na palimahon i ma olop-olop. Molo olop-olop on, mardalan ma on dung sae pesta unjuk. Di luar ni ulaon sadari. Ate amang uda, i do kan, di luar. Ase tangkas taboto ate, i ma olop-olop. Nah, na paonomhon pago-pago. Ase tangkas ate taboto ate pago-pago on. Di dia do mardalan ase didokkon pago-pago? Pago-pago on mardalan di tingki mangampu anak, mangampu boru, mangampu anak ate. Anak dohot boru. Paduahon, pago-pago mardalan molo marhata sirang. Adong goarna pago-pago sirang. Ndang tarpasiding be, na ingkon sirang do inna, mardalan ma dison, i ma pago-pago. Didok ma pago-pago, i ma pago-pago sirang ate. Na patoluhon, molo adong pemindahan hak sian si A, pinda hak, hak jabu, manang na pahan-pahanan, gabe milik ni si B, adong na manyaksihon on, mardalan ma disi pago-pago. Pemindahan hak. Pengalihan hak. Alai unang asal tajalo pago-pago da. Borat do manjalo pago-pago, molo ndang boi pertanggungjawabhon. I do da. Apalagi molo pago-pago sirang. Na mangihut. Pasituak na tonggi. Na papituhon ate. Pitu, pitu. Papituhon kan? Iya, iya. Ya, pasituak na tonggi. Molo pasituak na tonggi on, i ma ro ma paranak dipasahat ma tu horong ni hula-hulana, asing ni hula-hulana on, hula-hula tangkas on, odoranna i, dipasahat ma pasituak na tonggi. Ate. Asing ni hula-hula tangkas i non, angka pangalambungina i non, on ma nidokna pasituak na tonggi ate. Tu pangalambungi ni hula-hula. Da, pangalambungina on rombonganna. Molo songon panganan i kan adong do isi pasituak na tonggi ate. Misalna ro ianakhon pahompu, paebathon pahompuna. Hula-hula tangkas on kan asing do on pangalambungina i, dapot ma dipasahat ma i goarna pasituak na tonggi. Ate amang ate. I do. Baru na paualuhon piso. Manang jotjotkon dokkon piso na ganjang. On pangalean ni pomparan ni parboruonna tu paramanna, tu hula-hulana. Mangido na pinungka. I do ate muda. Tulangna, hu tulangna, hu tulangna. Mangido na pinungka ma on. Jadi, berbeda do dohot ombung on, piso na ganjang. I ma mangalean pomparan ni berena on tu tulangna. On ndang berupa emas dohot dia alai berupa boi do tano, boi do horbo, boi do lombu, boi do hoda. Mangido na pinungka, i do ate, amang uda, mangido na pinungka. I ma. Nah. Pasiahon. Molo on nangkin piso na ganjang, on piso-piso. Piso-piso on na dipasahat ni parboruonna tu odoran ni hula-hulana dohot tulangna na pasahat ulos. Dibalos ma dohot piso-piso. Ate, unang salah hita pangantusion. Taringoti. I do ate, pisopiso. Tabedahon da, piso na ganjang dohot pisopiso. Di parsiajaranta naung na salpu pe tangkas do pangantusion piso na ganjang dohot pisopiso ate. Ndang sarupa pisopiso dohot piso na ganjang, jala ndang adong pisopiso na ganjang. I ma i non boru na mangihut sinamot. I ma sinamot. Na dijalo ni parboru sian paranak. Songon boli, sarupa boli apa uda? Dohot boli ni parumaen, ndang beli da, boli do. Sinamot. Baru masuk ma hita muse pala 11-hon, silua. Molo ro hita manopot silua, manopot angka tondong, taboan do tarsongon siluanta ate. Silua. Kan i do, molo manopot sitopotonta hita, taboan do siluanta. Ya. Pa-12-hon, molo dison, asa taantusi ate. Adong ison pasituak na tonggi, molo ison situak na tonggi. Asing do pasituak na tonggi, adong asing situak na tonggi. Ate. Situak na tonggi. Ni, berbeda do da. Pasituak na tonggi dohot situak na tonggi. Molo situak na tonggi, on na dipasahat parboruonna tu hulahulana manuhor tuak na tonggi, na manis, langsung tu hulahulana i. Molo ison kan pasituak na tonggi tu angka pangalambungi ni hulahulana. Alai ison didokkon situak na tonggi langsung tu hulahulana. I ma bedana ate. Mungkin tarjarang do tabege situak na tonggi on, hata-hata pasituak na tonggi on do na tarjotjot tabege. Alai sian angka literasi-literasi na tajaha, molo situak na tonggi langsung parboruonna mangalean tu hulahulana manuhor tuak na manis na tonggi. Ate. Ia tabedahon da pasituak na tonggi dohot situak na tonggi ate. Baru na pa-13-hon i ma tintin marangkup. Tintin. Tintin marangkup. I ma na dijalo ni tulang ni hulahula ni paranak sian parboru. Tandana sisada boru. I ma tintin marangkup, tintin marangkup. Tar on ma ra goar-goar ni angka hepeng na somal tabege molo di angka mardalan paradaton ate. Ate, tung adong na hurang lobi sian on, boi ma tatambai jala tabahas pamorahon. pangantusionta manang pamorahon parbinotoanta be. Mauliate ma, partingkian on dipasahat hami ma tu hamu angka amanami. Sangaja do dipandar hami asa tangkas taboto istilah on, huson hapeahanna. Istilah on, huson hapeahanna. Ate. Unang tadokkon annon di na marsirang do, tadokkon pasituak na tonggi, sala i ate. Pago-pago do i. Tarsongon i ma tangkas na taboto ragam ni angka hepeng sipasahaton ni na pasahathon tu hasahatanna. Ate tung adong na hurang lobi di panorangionnami manang godang ni ragam ni parhepengon on, partingkian on dipasahat hami tu hamu angka amanami. Boti ma. Ya. Mauliate ma di narasumbernami. Ya. Adong dope hulahula na hurang hosan nai amang natuatua. Oh. I ma taringot tu hasahatanna dohot na pasahathon, i ma ulak ni ulos. Ai son. Termasuk piso-piso. Tantu piso-piso i beda do. Ulak ni ulos dia. Molo na tapamasa nunga kan mangulosi ma angka ulos torop, barang na ulos na sian angka hulahula, adong do tapasahat ulak ni ulos. I ma dung sai mangulosi di na marjojor i angka. Oh, ya, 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 ya. Ndang masuk kategori dia di. Ya, masuk ma piso-piso kan. Tu angka hulahula na mangulosi dung sahat dipasahat parbue ni holongna i ma ulos, dibalos ma, didok ma piso-piso. Iya. Iya. Iya, masuk di piso-piso deh. Masuk tu kategori piso-piso. Iya. Alana sian hulahula na pasahathon ulos i kan. Odoranna kan. Nah, i ma tong pasahathon ulos ma angka hulahula. Tabalos kan? Tabalos ma. Sasintongna piso-piso dia amang uda. Alai adong na mandokkon bahon-bahon. Ada gitu, tabahoni kan? Ulak ni ulos inna. Ulak ni ulos. Nah, kurang pas do kan, ulak ni ulos. Molo ulak ni ulos i amang uda, hata adat do manang daong i. Itu harus taperjelas kan? Ulak ni tandok, ulak ni dengke. Ulak ni boras. Ah, kan? Ah, on do sipaninggalonta nuaeng. Oh. Hata adat do ulak ni tandok, ulak ni boras, ulak ni dengke, ulak ni ulos. Molo hami angka na umposo na tutu amang do hata ni adat do, na alana sian hamu na tutu i na parjolo i kan. Berarti kan? Ro angka hulahula i, ro angka hamu angka na tutu i. Hamu na uda pasahathon ulak ni dengke. Berarti adat. Iya. Nah, sasintongna na diadathon do i non. Sasintongna termasuk piso-piso do i non balos ni. Ale, baen jolo tanggapanmu uda. Baen uda. Beha tanggapanmu. Ai, memang molo taringot ulak ni ulos songon na mambalosi kan bahasa nasional na sehari-hari. Jadi jenis-jenis di ulaon unjuk tabereng godang do angka hepeng sipasahaton tu hasahatanna songon naung tadok nangkiningan, ulak ni dengke, ulak ni boras, ulak ni tandok. Memang bahasa sehari-hari nama i tong, ndang bahasa adat sebenarna i. Alai molo na mambalosi biasana termasuk piso-piso do sebenarna. Iya. Anggo bahasa adatna. Gitu. Masuk tu kategori piso-piso. Kategori piso-piso ma dirangkum. Alana molo tagoari annon sude memang gabe godang. Iya. Gitu tong. Tarsongon i ma penjelasan. Iya, jadi au dek kusungkun dang i do. Tangkas ma talusi be ate. Ulak ni dengke. Oke. Ulak ni ulos. Ulak ni boras. Ulak ni tandok do. Ulak ni tandok, dipaulak tandok i. On bahasa adat do manang daong? Ah. On porlu pikiranta on. Ai molo santabi amang na tutu. Ima hita. Ai holan ibaen pe lipe ulak ni dengkena i manang ulak ni borasna i, tung marungut-ungut hita on. Berarti masuk tu kategori adat, dang i? I do tong. Bahasana i do tong, istilahna i do. Istilah on do amang uda ni on. Ulat ni dengke. Baru ubat ni amuk. Rongit. Sijaga tataring. Nunga sangap ulaon i gabe hurang i on kan. Adong be huroha sijaga tataring. Adong do huroha obat ni amuk. Kan alani na saotik on gabe mago nilai estetika ni adat ni jolo i kan. Alani do tabaen on uparaja panimpuli kan. Tu masuk kategori dia ma i, Amang? Yo, na biasana uparongit sijaga tataring. Berarti masuk poin ke piso-piso. 14 nama masuk i. Yo, na tong yo. Poin ke 14. Uparaja panimpuli. Nuaeng i dok kan, alai bahasa i amang uda ndang adong saotik berbau adat kan. Molo ubat ni amuk sijaga tataring kan ndang relevan tu adat i amang uda. Alai molo uparaja. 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 Uparaja do kan amang uda. Ndang, sijaga, o kan, sijaga apa, ubat ni amuk do. Uparongit kan, ndang adong be tapamago, apa tapamago do i kan istilah i kan. Do sijaga tataring kan. Anggo tapamago kan, alana ndang berbau adat i bahasa i. Kan i nuaeng. Alani do nuaeng na hudok. Coba molo tagali muse, asa betul-betul ulat ni dengke on, ulat ni ulos on do ulat ni tandok on, dia berbahasa adat. Unang na disadur songon on. Ini kan alai karena kebiasaan-kebiasaan, jadi dia jadi terbiasa, jadi dianggap benar. Akhirnya pembenaran, jadi benar. I do. Padahal ini sebenarnya pembenaran. Ulat ni dengke, ulat ni ulos, ulat ni tandok. On perlu kajionta on lebih dalam, tapake bahasa yang elegan, asa hombar tu ulaon i. Ate, ndang hudokkon secara revolusi da, daong, secara evolusi do, lambat laun. Molo tor sude tong taroba annon, nga annon gabe godang alonta, harus songon i do piga-piga nga godang marga alonta. Nenget, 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 nenget. Alai gabe catatan ma on di hita on, ndang i do istilah on nga mago i tonga-tonganta. Hita do da, hita mangkatai di lingkup na pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan do da, siualu turpuk. Tapamago kan, sijaga tataring kan. Dohot aha do, uparongit do. Ah, mago kan, diganti dohot uparaja panimpuli, panimpuli ulaon. I do na parpudi, i do na dapot. Ate, baru ulat ni dengke, ulat ni ulos, ulat, asa tabo do ingoton, i do. Alai ujungna on adalah bahasa-bahasa pembenaran, tidak berbau adat. Molo dikaji on ulat ni dengke, ulat ni ulos, secara etimologi ini udialon ni on. Ate, jadi i catatan ma i ate. Tu hita na mangido, adong dope? Hah? Upa tulang? Oh, upa tulang ate. Oh, upa tulang ate. Upa tulang. Iya, iya. 14 upa tulang. Iya. 14, upa panaru? Upa panaru? Upa tulang ate, amang uda. Tulang ni boru. Ya, na dijalo tulang ni pangoli sian paranak dohot parboru. I ma molo hita di Jabodetabek on kan, i nuaeng ate, rap mangalean i mangajana. Adong dope? Upa panaru? Masuk do upa panaru di adat, tehe. Ate muda. Jadi, tang, alana songon on. Huboto da. Molo aha do i kan, molo ulaon. Iya, ungkap harbangan, sangke hujur ate. Pangihut-ihut ate. Ah, parsiajari hamu sandiri ma i. Iya. Apalagi amanta praeses on. Tombuk tano dope. Manjalo turpuk tano. Aduh, on ma jolo ta ate. On ma jolo na paling pokokna ate. On ma na pokokna umum on ma ate. Adong dope annon Ompu Janggiha i sinda, ndang i do. I ma ra ate, adong dope? Oh ya, ya, ya. Oh ya, baen ma udah. Ya. Sian do? Sian ma jo? Ya. Oh. Ya, abang udah. On, selesai be deh. Poin terakhir, na itamba-tambai do hurasa on. On ma dengkna upa raja pangimpuli. Molo di huta ndang adong on. Contoh, molo marulaon ma hita manghasuhuthon, tajalo ma secara materi tu suhut. Hepeng aha do on? Ya. Adat aha do on? Ba singkon adong upa raja, upa pangimpuli. Anggo na huboto, tintin marangkup, upa tulang, tuhor ni boru, dan seterusnya kan. Jadi agak keberatan do molo ro suhut na sian bona pasogit na manjabui hita di Jabodetabek on. Ya. Ada dong itamba-tambai ate. Itamba-tambai. Ya. Boha do hita Silahisabungan tabaen SOP tidak ada ini. Setuju dong. Upa raja i sarupa do upa parhobas. Molo di tano upa parhobas. Haru mangontang parhobas adong. Laho marpesta hita sogot jolo dilehon do mangan parhobas borngin on. Sai ma pesta, jolo margondang do, jolo manortor do parhobas terakhir. I do on sebenarna upa raja on. I do. Ala songon do parhobas di Jakarta on, ala na angka tuan tabur nama angka na tinggal, ibaen ma gabe upa raja. Molo penilaianku. Iya, iya, pasti, pasti. Anggo di hita ma. Adong do upa parhobas sama. Upa parhobas do. Nah, be. Jadi piga-piga hali huulahon hami di huta, toho na didokmu i. Alana na jolo ndang adong parkatering kan. Dongan sahuta do sude, i do didok dongan parhundul kan. Marulaon ma hita. Tajou muse mangan. Sae ulaon i, tajou muse mangan. Molo mardalan do ogung, ba tortor nasida. Kan? Sonari hita kan, da sonari na mata-mata. Piga-piga hali, ndang huboto sadia muncul upa panimpulian on. Taingat ma jo sude jo. Sadia ma muncul on. Alana termasuk do na ulaon ni angka protokol parsinabu. Hita pe talo parsinabu do sude on. Sekitar tahun 90-an ma do ra on adong. Masuk kearifan lokal, nah. Jadi termasuk kearifan lokal dia, Mang Uda. Kearifan lokal dia, yang itu. Jadi molo songon au mandokkon kearifan lokal do i, Mang Uda, na timbul. Alani molo ro misalna sian luat ni Jabodetabek on marulaon tuson, tontu marpanungkun do, angka dia do na masa dison, kan i do nuaeng. Nang songon i nang hita molo marulaon hita di luar ni Jabodetabek on, marpanungkun hita, matua manungkun do tu na nidapot. I do artina, Mang Uda. Molo tor pamago annon, mungkin ra, molo satolop hita i pamago alai nunga songon i masa na saleleng on. Contoh ndang i do, sian manogot ma hita, nunga disi on. Molo songon di Sinta flat do, 5.000 do uang parkir. Molo laho hita, molo di Edelweiss, molo hita laho di Sinta, 22, jadi minimal holan ganti ni uang tol tu na parpudi, panimpuli, na manimpuli. Jadi holan na penghargaan do i, ninna ma, jadi kearifan lokal do i. Ndang termasuk adat i, Amang Uda. Berarti didok hita kan sisada lulu anak, sisada lulu boru do i, sisada lulu anak. Kan wajib do i disi sampe selesai. Ba singkon adong raja upa puli. Adong tong pertanyaanna. Berarti kan toho filosofina i. Holan sebatas suara do i. Kan sisori-sori do uhum siada parigogo, Amang Uda. Di tingki ibana marulaon songon i baen. Ba molo hita nuaeng marulaon songon i ma tabaen, kan nunga tajalo be, kan i do nuaeng. Alai molo sian awalna hian, misalna ndang dipatupa songon i, ndang mungkin dipatupa, ndang i do. Jadi hita ma nuaeng, tergantung tu hita do on. Molo hita nuaeng kan nunga satolop hita. Molo borunta do na muli, hita mangulosi, kan ndang adong ulak ni ulos tu hita parboru. Nunga tapamago i kan. Molo na jolo andorang so adong siualu turpuk on, na tape borunta i non, tong do ipasahat piso-piso na jolo. Alai songon nidok ni amanguda i ma nangkin, sisada tandok, sisada parindahanan, sisada lulu anak, sisada lulu boru. Ndang mardalan be, molo pamulihon boru do hita kan ndang mardalan be piso-piso manang balos ni ulosta. Molo hita pamulihon boru kan, kan holan hulahula do kan. Alai i pe tergantung hita do, kesepakatanta do, ai hita do pambaen kesepakatan ni. Nah, molo hita setuju, ai sian hita tu hita do. Molo hita do na marulaon nuaeng sian hita tu hita do kan. Molo songon au las rohangku mengurangi beban daripada tuan rumah. Intina molo au mandok, diserahkon tu hasuhuton ma i, Bang. Alana kan saonari ndang na ditontuhon nilaina. Adong do na so mambaen. Ai sitio na marpesta. Saonari ma, saonari na ribut. I do tong. Jadi di kebijakan ni parpesta, ai istilahna na maksud i pe kan ndang adong hita, ai ndang adong na mandok ndang sah ulaon i. Kan ndang adong. Ai na hudokkon nangkin i, songon ndang na manaringoti dia, istilah-istilah i do nuaeng na taganti, ndang na ingkon adong i da. Na saleleng on adong istilah sijaga tataring inna. Kan kurang berbau adat. Baru obat nyamuk inna. Kurang berbau adat, taganti ma dohot uparaja panimpuli. Ndang mandokkon singkon adong on, singkon adong on, singkon adong on. Ini sebenarnya adalah kebijakan ni hasuhuton do, di luar daripada konteks adat ini, amanguda. Tidak, tidak, itu termasuk adat, tidak. Jadi na berlaku ma i songon aha istilahna, sidapot solu do na ro. Iya, tergantung. Hita ma naeng marulaon hita tu huta. Anggo i sana patortorhon do pengantin songon daong. Alai taihuthon ma songon i sa. Jadi na berlaku i sana do sudah tapatorang ma SOP tadi songon. Tu nasida. Alai tergantung hita do, amang tua. Alana on kan sian hita tu hita. Ndang i do, molo tapamasa, terserah, tergantung hasuhuton do. Ndang adong hea hita mandokkon, misalna songon hita ma panuturi adat, ndang i do, parade bo on, ndang i do, adong do on, inna, molo adong na denggan, molo so adong daong, karena dia bukan daripada bagian adat, itu adalah kebijakan daripada hasuhuton. Jadi do antong nangkin atik BH na sian 2 taon, ro ma tu son. Jadi artina i do na nidok nangkin i. Dipaboa tangkas ate. Alai molo misalna songon na so diterima nasida, nasida ya tidak ada masalah. Nggak jadi masalah. Nggak jadi masalah. Ya. Internal hita di son tu lain. Iya. Iya. Syukur-syukur ni on, Bapak Siota nangkin i, Bang. Molo na sian hita misalna, dipaboa denggan. Iya kan, boleh dipaboa. Iya. Tidak terima ya tidak masalah. Ya, nggak masalah. Betul. Ndang hea hita adong aha. Alai hudokkon on tangkas, ini bukan bagian dari adat da. Unang salah non, unang idokkon hamu non. Kebetulan hami bagian adat dison, seolah-olah on adalah bagian daripada adat. Oh, tidak. Daong da. Ini hanya kebijakan daripada tuan rumah. Alai adong songon i, aha goarna dohononta. Suman do obat nyamuk, suman do sijaga tataring, kan hurang suman, ndang i do, so na dijaga-jaga tataringna. So na hona obat nyamuk hita. Tadokkon ma molo adong i, tadokkon ma uparaja panimpuli ni ulaon. I do. Ate, unang salah. Ate. Tarima ra, amang uda? Oke. Ya. Batas pertanyaan di. Ya. Adong dope? Ya. Oh, amanta ketua. Mauliate ma di narasumber nami, naung patorangkon nangkaningan goar-goar ni hepeng di paradaton. Ya. Jadi, na paling menarik kurasa dison di nomor 6 on ate, pago-pago. Adong tolu poin pago-pago molo mangampu anak boru, ya, dohot mangampu sirang, dohot aha, pemindahan hak. Hah? Pemindahan, ya, pemindahan hak. Jadi, Molo dado ma nian on ate, sian hita on ate. Pago-pago sirang. Sama-sama dirugikan, sama-sama diuntungkan. Kan? Molo pago-pago sirang on, ise do manyiaphon on? Kedua belah pihak. Ya, mauliate. On kan sirang, terjadi sirang kan berarti kedua belah pihak menginginkan. Molo manirangkon berarti sepihak. Kan i nuaeng, sian kata-kata i kan taboto. Sirang berarti kedua belah pihak memang dia sudah rela, sepakat. Alai molo disirangkon, ndang porlu adong pago-pago sirang. Ndang i do, justru alani sepakat do kedua belah pihak, maka segala biaya yang bersangkutan ke situ di dalam acara itu ditanggung oleh kedua belah pihak. Kedua belah pihak, ate. Ai do. Na hea hubereng. Jala na hea hujalo. Oh, hea terjadi sebenarnya. Ya. Pago-pago sirang. Alana molo ndang adong pago-pago sirang i non, kan adong syaratna pago-pago sirang. Dung mardalan, dipaulak do ulos hela i, naung dijalo ni hela on gabe ulos pangose. Kan i do nuaeng. Mardalan ma pago-pago sirang, molo ndang dipaulak i, dia statusnya masih tetap. Molo muli muse ni on, inanta on tu marga na asing, molo ndang dipaulak ulos naung dijalo na hian gabe ulos pangose, tetap jadi statusnya gabe anakna do i non. Nah, i ma molo di adat, ate. Pertanyaanna, udah begitu. Di dia do diulahon, di parboru, di paranak? Somalna, Amang Uda, di huta ni parboru do, Amang Uda, somalna. Iyalah. Masih jelas ada makin dua. Oh, pas. Boha adong songon i. Sebaiknya, alana kan adong do marsipanganon do i kan. Marsipanganon do. Pertama kan, ndang adong na marsinta sisongon. Dua-dua manganikkon. Dua-dua ma. Mana tadi ketua teh. Contohna hita parboru, berarti orang manjalo ikan tutur na i ma. Iya. Alana na jolo adong do manang istilah nuaeng on, naeng ma na marrongkap tondi, marrongkap badan, kan i do nuaeng. On do na taparsinta da. Alai molo badanna marrongkap, tondina ndang marrongkap. Ndang i do. Adong angka efekna. I do alasan. I ma da, badannami do marrongkap, alai tondinami daong, alani do. Ndang adong hami on, ndang i do, tarjalo na tua-tua do i. Molo nunga manyangkut partondion, ise mangalo i? Nah, kan i do alasan na paling kuat. Marrongkap badan, marrongkap tondi, i ma pangidoanta. Ndang i do, rongkap na gabe, rongkap na saur matua. Alai dalam perjalanan, marrongkap badanna, pajumpang badanna hu badanna, alai tondina patundal. Tong do ndang sadalan, ate. Tarima ra ate, Amang Uda ate. Oh, iya, Amang Udaku, sasahali do manungkun nian Amang Uda, alai tor. Baen ma. Jadi, au pe nangkin tertarik do sungkun-sungkun ni Amang Ketua i, alai unang ma sahat tu hita songon i ate. Nah, jadi, molo marhata sirang manang pago-pago sirang on, Amang Guru. Olo. Olo do sipata sirang parjolo. Alai adong ma muse di ari waktu-waktu na ro. Mardalan ma tingki nga piga bulan, nga piga tahun manang piga ari tu jolo ningku ma. Sepakat ma jolo muse halak i mardomu muse. Boha do resikona on? I ma, mauliate ma. Sahali do manungkun, Amang Guru, tor borat si pikiran. Jadi i do, adong do songon i, jala adong do buktina, Amang Guru, adong do buktina. Marrongkap muse halak i jala manyambung. Songon on do ate, on kan ndang adong gareja na masu-masu dua hali, jala ndang adong gareja na manolopi parsirangan, ndang i do. Hita kan nangkin mangkatai secara adat. Ah, ya. Nah, masalah itu nanti nunga sirang halak on, kawin muse, ndang hapikiran au be, terserah berikutna ma i ate. Kasus masing ma i. Annon, ya, lomo ni halak i ma isi. Barang na dipasu-pasu, barang so dipasu. Au batasanku, sirang halak on, mardalan pago-pago sirang. Molo naeng kawin muse, urusanna ma i. Alai, molo marhata sirang, marsipanganon do kan? Oh iya. Jadi adong do songon tudu-tudu ni sipanganon. Adong. Tu ise ma dipasahat on? Hula-hula do i. Parboru i. Parboru. Iya, tudu sipanganon. Iya, betul. Iya. Kan di bagasan na denggan kan sama kedua belah pihak mengakui marrongkap daging, alai ndang marrongkap tondi. Kan i do. Kedua belah pihak. Kedua belah pihak. Molo nunga kedua belah pihak menginginkan, alai pada umumna, santabi ate. Pada umumna, na hea pinereng da, on da. Ndang boru natoras na tangkas i do mangadopi. Ndang tarulahon hita. Ndang tarulahon hita, alai ndang natoras na kandung i do mangadopi. Perwakilan. Ndang. Jadi pasahaton tudu-tudu, hasahatan ni tudu-tudu sipanganon i, tulang na maksudna tu sipatuana i do. Iya, sipatuana i. Molo isi, molo diadopi, molo daong ba ise na mewakili. Alana kan iala tingki i kan marhite-hite adat do. Sirang pe marhite-hite adat ma. I do kan? Ya, sedangkan jolma Batak, ndang i do, sorang i bagasan adat, mate i bagasan adat. Ialap boruna i bagasan adat, paulakhon pe i bagasan adat. Iya. Alani i do paet. Songon dia pe tabo ni sipanganon i paet. Jadi ndang sude sipanganon tabo paet. Jadi penilaian na tong songon dia udah na boi hutangkap saotik. Masalah on na boi sipasahaton, ise do jala tu di dia do dipasahat na jolo tading borasna. Molo mangalua. Tarhira songon i ma tong na jolo. Jadi molo songon aha ma jolo nga ditarik ma tu dirinta sandiri kan, molo songon aha tading boras ni inanta na jolo hubaen di jabu ni lae Parcipinang on do. Jadi manang na songon dia, ba kembali harus ke situ. Olo, molo bulu sombana, ihur-ihur i, bulu somba, molo ihur-ihur, pataruhon siboa-boa i, manang bulu somba goarna, tu ise taruhon hamu? Tong do tu anak itu. Berarti tusi ma tong. Perwalian. Jadi, songon i ma ate. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Marhite-hite parsiajaranta borngin on, pangarang-arangionta borngin on, tamba ma pangantusionta. Tong, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas.